boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. li ci baay bi di doom na ko jëli kàddu mag ñi nii na ko sëti firi nañu gën a disoo ndax ñu mën a déggoo xanaa gisoo jikko yi ni ñu gën a yàqoo. xale poto la na ko raaxee rek lay wëyee. Parce que chaque individu est particulier. Donc, chacun d'entre nous peut avoir en fait au moins une stratégie pour pouvoir se libérer, sortir ce qu'il sent en lui comme mal-être qui est en train de se développer. Donc, quelques établissements ont mis en place des cellules d'écoute et pour de consultations ponctuelles, on y trouve des psychologues, parfois à mi-temps, souvent débordés, presque isolés de leur mission. Il existe des services de santé universitaire qui essaient de faire le minimum avec des moyens économiques. Bonjour, je m'appelle Salamata Ndiaye. Je suis élève en classe de terminale L2A à l'institution Saint-Louis-Marie-Grignon de Malika. Et j'étais aujourd'hui au CICES pour le forum sur les orientations Campus Saine. Et j'ai aussi assisté au panel sur la santé mentale. De ce fait, tout ce que j'ai pu retenir, c'est que la santé mentale est quelque chose de très tabou dans la société sénégalaise et les maladies mentales et les troubles sont considérés comme des choses pour les Français, les Blancs, et donc très mal traités et très mal soignés. Et pendant ce panel, il a été dit que la santé mentale pour les étudiants et les élèves devait être pris très au sérieux. Et on nous a aussi donné quelques tips pour l'autogestion de la santé mentale, comme la respiration, la méditation pleine conscience et la gestion de stress pour soi-même. Pour ma part, je n'ai jamais eu de problème de santé mentale, car depuis très petite, j'ai été formée par mes parents qui m'ont toujours appris à ne pas me soucier de ce que les gens pensaient et à toujours être focus sur mes objectifs et sur ce qui me déterminait en fait. C'est tout, merci.
Bonjour, je me nomme Adama Traoré, étudiant en management de projet à NCP Afrique à ma 3e année, à ma licence 3. Bon, nous sommes motivés par l'éducation ainsi que English Coach, là où j'anime les activités à Dabakh Malik. De la même manière à Semiembol 2, c'est la raison pour laquelle nous avons jugé important de participer à ce panel. Aujourd'hui, nous avons observé beaucoup d'activités, mais ce que j'ai retenu comme l'activité que nous avons mis en place ici, au niveau de la santé mentale, la majeure partie au Sénégal, on a une mauvaise version ou une mauvaise vision à travers de cette activité. Qu'il suffit que quand on parle de maladie mentale, c'est les fous, ainsi de suite, ou bien les gens laissés en rade. En réalité, nos problèmes, c'est dans nos foyers, les parents d'élèves doivent y agir, les responsables de la société doivent y agir, ainsi que les enseignants, ainsi que les couches dont nous animons. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui cette panel était tellement impérative et important à tout chacun d'entre nous de changer la gestion, de changer aussi la méthode de pensée, de prendre les choses sérieux pour régler la situation. Je tiens en même temps à parler à mes collègues étudiants que nous devons tout faire pour ne pas tomber dans cette attitude, certains comportements, parce que ça peut engendrer d'autres fléaux qui sont plus pires. La maladie mentale, ou bien la santé mentale est une chose très importante à se soulever, personnel. Il faut qu'on parvienne à rester ensemble, à travailler. Et aussi, nos soucis, on doit le partager ensemble pour essayer de mettre en place des activités qui peuvent éradiquer et surpasser ces activités. C'est ça que je pouvais dire là-dessus. Je tiens à remercier la chaîne qui nous a mis en place pour faire ça, pour faire face à cette information. Je salue tout le monde. Merci. C'est Mami Adjia. Je suis psychologue conseillère au niveau du KOSP de Rufisque. Donc, lors de ce panel, nous avons axé notre intervention en fait, sur l'autogestion de la santé mentale, particulièrement pour les élèves et les étudiants. Et l'idée, c'est de les doter en fait, d'outils ou bien de techniques simples de gestion de la santé mentale. Des techniques simples, faciles, accessibles, que l'élève ou bien l'étudiant peut réaliser lui-même, chez lui, à l'école, etc., pour lui permettre de pouvoir un peu réguler en fait, son équilibre émotionnel, son équilibre mental et mieux gérer sa santé mentale. Donc, la gestion du stress est importante pour les élèves parce qu'ils sont tout le temps sous pression. Ils sont tout le temps confrontés à des situations assez parfois compliquées selon leur situation. Donc, ils ont besoin de pouvoir s'autogérer sans l'intervention d'un professionnel de l'accompagnement pour un peu se réguler. Donc, parmi les outils que nous leur avons proposés, il y a la méditation qui leur permet de pouvoir se recentrer, faire focus sur leurs propres émotions, évaluer, mais aussi observer leurs pensées, leurs sentiments dans des situations stressantes, comment mieux se gérer, comment mieux réagir, réguler leurs sentiments pour pouvoir réagir, adopter des comportements adéquats par rapport à une situation particulière. Donc, il y a les activités physiques également qui permettent de pouvoir alimenter ou promouvoir une bonne hygiène de vie. Les activités physiques sont importantes, l'hygiène alimentaire également, une bonne qualité de sommeil. Donc, tout ça, ce sont des techniques qui permettent à l'enfant, ou bien des stratégies, des moyens qui permettent à l'enfant de pouvoir être bien, retrouver son bien-être mental. Il y a également ce qu'on appelle l'écriture thérapeutique, c'est-à-dire pouvoir coucher sur papier en fait tous les sentiments, toutes les émotions qui les ont animés au cours de la journée. Le soir, c'est une manière de faire une certaine introspection par rapport à différents événements que l'enfant a eu à vivre au cours de la journée, de pouvoir les mettre sur papier, les extérioriser sur papier. Donc tout ça, c'est un ensemble d'outils accessibles à tous les enfants, en fait, et qui leur permettent de pouvoir un peu maintenir cet équilibre essentiel à leur bien-être. Donc la connaissance de soi est importante, en fait, dans l'autogestion, en fait,
d'une bonne santé mentale, parce que ça permet à l'enfant de pouvoir s'auto-évaluer, en fait, pouvoir prendre du temps pour lui-même, savoir quelles sont ses forces, ses faiblesses. En fait, par rapport à une situation bien déterminée, comprendre les réactions, ses sentiments, les émotions qui les ont animés, en fait, comprendre ces réactions-là pour réguler le comportement qu'il a eu par rapport à cette situation bien déterminée. Donc c'est important d'avoir une bonne maîtrise de soi, une bonne connaissance de soi pour pouvoir réguler la santé mentale. Nous sommes avec Monsieur Baïdjan, psychologue conseiller au niveau du Centre national de l'orientation scolaire et professionnelle du ministère de l'Éducation nationale, suite à leur invitation à l'occasion de l'Univers Salon organisé par le ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Bonjour Monsieur Dian. Bonjour. C'est un plaisir pour moi de répondre à votre invitation. C'est partagé. Et je pense qu'il est primordial de parler d'éducation toujours et notamment des défis liés à la santé mentale qui était le sujet du panel. Et aujourd'hui, que pouvons-nous retenir à propos de la santé mentale, des défis, mais surtout parler du bien-être de l'étudiant, parce qu'aujourd'hui, nous notons quand même beaucoup de cas de suicide et beaucoup de pression. Vous avez tantôt parlé du stress académique, entre autres. Pouvez-vous revenir sur ces défis-là et quelles peuvent être les solutions finalement? Merci de l'invitation. Et je pense que c'est le ministère de l'Éducation nationale qui a proposé à ce qu'on intègre une thématique au niveau des panels qui porte sur les défis de la santé mentale dans les écoles et les universités. Parce qu'effectivement, dans les établissements scolaires aujourd'hui, c'est vrai que les enseignants, le personnel d'enseignement met beaucoup l'accent sur le volet pédagogique, les notes, les évaluations, les examens, mais on a tendance à négliger une dimension extrêmement importante. C'est la question du bien-être des apprenants et de leur santé mentale. Évidemment, on ne peut pas être performant dans la durée si on n'est pas bien en santé. Et c'est la raison pour laquelle nous avons abordé cette problématique qui, comme vous venez de le rappeler, est au centre de l'actualité compte tenu de ce que nous avons vécu ces derniers temps, des tentatives de suicide, des cas de suicide avérés et également des comportements problèmes comme on a l'habitude de le dire, qu'on constate aujourd'hui de plus en plus au niveau de nos établissements et qui montrent qu'il y a des élèves qui souffrent dans les salles de classe, il y a des élèves qui souffrent dans les amphis, il y a tout simplement des élèves qui souffrent au niveau des campus et malheureusement quelquefois ça finit à travers des actes comme le suicide comme on vient de le dire. Et c'est la raison pour laquelle nous avons décidé d'aborder cette problématique pour être dans une perspective de prévention, sensibiliser la communauté, sensibiliser les enfants, les parents, sensibiliser les enseignants pour qu'ils prennent en compte la problématique de la santé mentale, ces enfants-là qui sont dans les salles de classe, qui ne sont pas bien dans la tête et qui vont affecter négativement le développement scolaire. Absolument. Et quel est le lien qui existe entre l'éducation et ces problèmes liés à la santé mentale chez l'étudiant ou l'élève? Il y a beaucoup de liens qu'on peut faire entre l'éducation et la problématique de la santé mentale. Parce que l'éducation, c'est avant tout une question du cerveau. C'est une affaire du cerveau. L'enfant est là pour recevoir. C'est pourquoi on parle d'apprentissage. C'est différent de l'enseignement. L'enseignement, c'est la transmission. L'enseignant qui est là pour transmettre des connaissances. Mais quand on parle d'apprentissage, on est plus dans la réception. L'enfant est là pour recevoir. Mais l'enfant reçoit avec son cerveau. Alors, si le cerveau n'est pas dans les conditions optimales pour recevoir, il va de soi que cet enfant-là ne va pas être performant au niveau des évaluations. Et on a constaté qu'effectivement, il y a beaucoup de facteurs qui peuvent faire en sorte que les élèves ne se sentent pas bien au niveau de leur tête. Et ça crée donc une situation de détresse psychologique. Quelquefois, les enseignants peuvent le détecter. Parfois, ce n'est pas le cas. Malheureusement, on le sait tardivement. Donc, au niveau des panels, on a mis particulièrement l'accent sur ce qu'on appelle aujourd'hui le stress académique, mais aussi l'anxiété de performance qui gangrène en tout cas nos établissements scolaires. Quelles peuvent être les solutions finalement?
Mais les solutions, c'est d'abord de développer la prise de conscience. C'est extrêmement important. On demande beaucoup aux apprenants, c'est bien, mais quand on est trop exigeant, quelquefois, ça peut affecter la santé mentale. Et quand je parle de stress académique, c'est justement toute cette pression provenant des enseignants, des chefs d'établissement, des familles, mais aussi des pères. Parce que n'oublions pas qu'il y a beaucoup de comparaisons entre les élèves, entre les étudiants, entre eux, et ça exerce une sorte de pression au niveau des apprenants, et c'est ce qu'on appelle donc le stress scolaire. Parce que si l'élève, à un moment donné, se rend compte que, ou bien se met dans la tête que ce qu'on me demande de faire, je n'ai pas les ressources pour y arriver, là, le stress académique s'installe, et le stress académique, ça peut donc affecter négativement les performances cognitives. Tu vas avoir des élèves qui apprennent beaucoup le jour de l'examen, mais c'est comme s'ils n'ont jamais rien appris. Et ça, c'est lié au fait que quelque part, il y a trop de pression sur la tête et ça peut altérer négativement les performances cognitives. On a abordé également une autre question, la question donc, de l'anxiété des performances. La peur de ne pas être à la hauteur des attentes. Et ça, ça affecte beaucoup d'élèves, particulièrement ceux qui sont en situation d'examen. Et on a tendance à mettre l'accent uniquement sur les élèves qui sont moyens, mais même les plus brillants peuvent être victimes de l'anxiété de performance, parce que vous allez voir des établissements qui vont dire à l'apprenant, on compte 6 fois pour avoir la mention. Le parent va dire, tu as les moyens, donc tu as réussi à toutes les évaluations, tu peux décrocher le bac avec la mention, tu peux décrocher le BFEM avec la mention. Et tout ça va créer une sorte d'anxiété de performance qui peut à la limite donc, créer l'effet inverse. C'est-à-dire qu'au lieu que l'élève soit performant le jour de l'examen, il vient inhibé, il perd tous ses moyens, il oublie, la mémoire n'est plus fonctionnelle, parce que quelquefois aussi, on sait la relation qu'il y a entre les émotions négatives et la mémoire. Donc, s'il y a trop d'émotions négatives, donc au niveau sur le plan psychologique, au niveau de l'élève, ça peut altérer la mémoire. Et si la mémoire ne fonctionne pas, la capacité de rappel est faible. L'élève a des difficultés pour se souvenir des connaissances qu'il a pourtant stockées depuis des mois, depuis des semaines. Il a dit tout simplement du mal à se défaire. Absolument. Donc on a mis l'accent sur ces deux problématiques. Bien entendu, il y a la question de la dépression en milieu estudiantil qui prend de plus en plus de l'ampleur parce que l'université, c'est un nouvel environnement. Et quelquefois, il y a des enfants, il y a des apprenants qui ont des difficultés d'adaptation, à tisser des liens, à se reconnaître, à s'adapter. Et ça aussi, ça peut conduire à la dépression qui peut malheureusement. Donc voilà, on a mis l'accent sur ces deux aspects-là. Et pour terminer maintenant avec des conseils. Des conseils surtout pour mettre dans la tête des élèves qu'il est aussi important donc, de mettre l'accent sur les notes que de mettre en exergue aussi la question de la santé mentale. En général, les élèves ils mettent l'accent sur les notes. Mais ils oublient qu'ils doivent prendre soin de leur corps, ils doivent prendre soin de leur tête. Et ça, c'est un message très fort qu'on a voulu lancer. Ensuite, demander de l'aide à des professionnels. Ce n'est pas de la faiblesse. Et très souvent, vous allez voir des élèves, des étudiants qui sont en situation de souffrance. Mais contactez un professionnel, allez voir un psychologue conseiller. Pour certains, c'est de la faiblesse. Et il fallait attirer leur attention sur ces aspects-là et partager avec eux également quelques conseils pratiques, particulièrement la question de la déconnexion. C'est important. Et quand on parle de déconnexion, ce n'est pas uniquement se déconnecter à travers les réseaux sociaux ou à travers l'Internet. C'est déconnecter également avec les souvenirs négatifs qui nous envahissent. C'est très important. Vous allez voir des enfants, des apprenants qui ont la tête occupée par des échecs connus dans le passé et qui les bloquent, qui les empêchent de progresser. Il faut se déconnecter. Vous allez voir d'autres qui sont connectés à des personnes qui les transmettent des énergies négatives. Ouais. D'autres qui sont incapables de se déconnecter tout simplement donc des réseaux sociaux et ça pose la problématique de la gestion du temps. Et tout ça, je pense qu'on a abordé au niveau du panel. Et il y a beaucoup de questions
donc, concernant la problématique de la santé mentale, et je pense que de plus en plus ils sont sensibilisés sur ce sujet. Pour finir, M. Dian, quelles sont les initiatives, qu'est-ce qui est en train d'être fait au niveau du ministère de l'Éducation nationale, mais précisément au niveau des KESP? Oui, le ministère de l'Éducation nationale a donné des instructions au Centre national de l'orientation scolaire et professionnelle pour mettre en place un programme de développement de la santé mentale dans les établissements scolaires du Sénégal. Et nous sommes en train de travailler là-dessus et dans les prochaines semaines, nous allons entamer un vaste programme de formation des enseignants, de capacitation des enseignants pour qu'ils puissent détecter les signes de vulnérabilité psychologique au niveau des salles de classe. C'est très important. Et une fois donc ces compétences installées au niveau des enseignants, donc nous allons mettre en place un dispositif pour le référencement. Si l'enseignant constate des comportements alarmants, des comportements problèmes à travers les élèves, comme peut-être l'agressivité, ou bien peut-être le repli sur soi, ou bien des enfants qui sont traumatisés par des facteurs divers, il doit peut-être référer à des professionnels. Le psychologue conseil qui est au niveau du KSP, mais il y a d'autres acteurs donc, de la santé mentale au niveau de la communauté et c'est très important. Il y aura également des programmes d'intervention où les psychologues conseillers vont passer des journées dans les établissements avec les enseignants pour prendre en charge les apprenants à travers des séances de coaching individuel ou tout simplement des séances de coaching. Voilà un peu ce que le ministère est en train de faire. Et je pense que si maintenant cette phase pilote passe, donc nous allons passer à la généralisation pour faire en sorte que désormais le programme donc, de bien-être, les compétences liées au bien-être soient désormais intégrées au niveau des curricula et qu'ils soient enseignés au niveau des établissements où on forme les enseignants. C'est très bien. Merci beaucoup, M. Dian. Merci, Ramon. Adinaak li ci biiram boo demee ba am ko bul fàtte fa nga cosaanoo. li ci baay bii di doom na ko jëli kaddu mag ñi nii na ko sëti fiiri nañu gën a disoo ndax ñu mën a déggoo xanaa gisoo jikko yi ni ñu gën a yàqoo. xale poto la na ko raaxee rek lay wëyee.